Jednotka, výborne. Kde je dvojka? Áno, super. Trojka, výborne, štvorka. Super, päťka. Po päťku není problém, od päťky už problém je. Šestku musíš nájsť, Valerik. Kde je šestka? Šestka. 6. Tam super, devina. Osmina, výborne. Výborne. Sedmička, no ty si šikulka. Šestka, no ale vzdychať musíš, aké by sme ťa mučili všetci. A desina. Super. Šikulka.